Phasal Horkwthugo Hezamara Borkata Amchaini Rajesh Debbarma Mwngwi Khoroksa Borokni Phalnok Achomsa Horjwlai Bachamani Koktwma.Patimwngo 2.5 Lakh Rangmari Deramwngo Kwlaikha Chasalo Patimwng notwi Kokno Sakha Phalnokni Nokphang Asalni Patimwng notwi Koktwmani bisingti saimankha Hezamara Borkata Amchaini Rajesh Debbarma Mwngwi Khoroksa Borokni Phalnogo Achomsa Horjwlai Bachamani Patimwngni Koktwma mankheno Patimwng thaiwa thangai Phalnokni Nokphang nugui mankha Phalnokni joto manai khonai rok khamai thapla Sakha khonai Chasalo Koktwma thumnai rone boskango o Kokno Sakha Phalnokni Nokphang Pajak ni bisa mangkata guru ni dokan ukur sudah punya dong. Dokan itu orang dokan itu. Dokan dong sekarang dalam ini orang langsung murah-murah manusia. Kamu kita kamu aja. Hezamara nisimi somirni Koktwma Chini Khorang